na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:40 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome sa sato mong programang Bicol Connection. Ngunya na aldaw na Webes. Pizza 23 na kita kan bulan na Marso taon 2023. Abot kitang 11 o'clock nin pagkaaga sa pagulay-ulay kan mga napapano na tema ngunya aldaw pagresibin ni report tali sa mga karonda. Pagkikipag-ulay sa pwedeng maging newsmaker ta sa laog po kan Bicol Connection. Yan dyan si Bani Tataro, News Director Philip Baracena, si Ringman si Rod Cornelius, si Di Papa. Sa lado technical, ang sakong idol, Cap Charlie, Binaobra. Ang sige sana ang hubi. Sige sana ang puti, asin guwapo, naguros-uros sa kapadian skin mo niya. Ano sikreto mo dyan? Nagagamit ka kitong pangmin sa, anong kapag nga na kitong iskinol, diamond. Pero guro-sarusa kang ngunyan sa kamarayan kutis mo. Labakara lang pala ng pangtanggal ka ng mga murumurit talaga, no? Tama man. Pero marereke pa ang kolor mo niya, guro-sarusa ka. Samantalang ang ibatang kababayan nang muna mumutla, ano? Dahil po kan, ano daw yan? Oy, sa opisina, yan po ang sa mong magayong-gayon na apa, Miss Kayla Ligasyon. Yan man si Dondon na Cabrillas. Nagko-coordinate na kan beach resort sa Balatan. Tango niya na si Mana Santa. Ang RPN family, nagpaplano man na magkararigo sa dagat. Sagot na ni Sir Manding Sarion ang mga 5 kilong turingan, ano ha? Kaya so iba man, madara na lang nin kadagdag. Sa transmitter, yan naman si Felix Lagrimas. Yan naman si Jimmy Guanzon sa itong information officer. Ngunyan na panahon na naman po ni na Kwarisma sa pagkumemorar kan kasakitan na inagyan kan sa to yung kagurang na ni Kristo. Nagpaparada ako lamang po asinsigyan dakol na mga paratubod, mga Kristiyano, Katoliko na nagsusungko sa imahin ni amang hinulid duman po sa parte kang Kalabanga Camarines Sur. Di ba nga, kaya nagpipinitin siya talaga, nagpo-prosesyon, alabaon yan. Iguaman dyan mga maray ang buot, nagpapakakaning libre. Na kung saan po milagroso kayo bagang marayan sa tuya pong
amang Black Nazareth. Nazareth ba yung padi? Yung amang hinuli? Para bulong. Kaya ang lana duman, babakal, ano? Pangarapla sa mga kamatian, tapos ito yung mga hawa. Sa oras na ni, nasa linyaan sa to yung newscaster and at the same time, sa to yung news content writer, GB. Bicol Connection Report. Sir Jun Verdiflor, good morning. Yes, Manager. Good morning. Mainit na panahon. Mainit sa payo. Ikabagata, writer ka, anon monitor mo kan temperatura kan init sa Bicol region, nagpapatak sa mga pirang degree Celsius daw. Sanat kata, ma-apply nga na daw ako sa pag-asa. Ining init na ni Garo, nagta-38, so nagayod kita. Sobra na. Alam ka, Manager, na i-monitor niya to yan, talagang pinag-declare na ka nagtalikod na daw. So, talagang summer na ngunya na mga panahon. Buot sabihin, nakita sa La Niña Mayo phenomenon, na. naglaog na Nakita kita naman sa El Niño na yun eh. Oo, ininaan na pinaglalauman kan mga kababayan niya to na talagang grabe ng init digdi sa luwas. Kaya sabi baga mga alas 10, sabot ng alas 3 nin hapon, dahil na una magluwas na talagang grabe ang mamamatayan na init. As in, nagsusuksok sa satuyang mga kalamnan. Kanseros man pati ibagaan sobrang Oo. init kan saldang. Kaya ako pala, pag alas 10, dahil na ako madyan, mainit. Mainit. Mag-ano ka na. Magamit ka na itong 4 wheels mo. 4 wheels na gamiton mo. Bako na ito sa imong sports motor. Narin pa daw yan. Anyway, Manager, kaya kitang pinag-monitor ko niyan na sarong medyo makulog-kulog na issue. Mm-hmm. Entry kan Kapitolyo, DepEd, at saka duman sa mga naging player kan Camarines Sur. Magiging panlaban sa Bicol Meet. Pati sa social media, ini pinagpaluwas na po ini, lalo na itong mga parents kan player na kabalingan ni digdi sa Bicol Meet, na pinagtawan palan subot sinda nin kantidad na 9,000 pesos kada saro. Sa madaling sabi, pinaduman sinda sa Kapitolyo sa mga player na kabali sa makawat sa Bicol Meet. Sa mga nag-champion durante kan nakalipas na palarong Camarines Sur. So, sa madaling sabi, igwang perol da sindang pinagpirmahan kay Luigi Villaferte na individual na sinda po naka-receive na 9,000 pesos pati coach, chaperon, depende sa kawat na mas nakulpaso na kubra kung mga single na kawat. So, sa madaling sabi, nagpirma suaki kan sa iyang pangaran ninda, na may karibay na sobre na igwang laman na 9,000 pesos. Alagad, sa nangyari, gusto ko kaya ining follow up na maray, takan pagtalikod ngayon ni Governor Luigi Villaferte. Pero binawi sa sobre. Itinauduman sa mga aki. Ngunyan, pinagtawan na sa nanin tiga 500 pesos. So rasunda, so remaining, so duman sa 9,000, binawasan in 500, di ko na lang 8,500. Inidaan magiging budget sa meals ninda sa maabot na concentration sa pili. Tara mo, bago magkawat sa sarong, halimbawa, sa Bicol Met, ikaw muna in concentration, ma-practice sa mga aki sa saindang kanya-kanyang kakawaton. Ngunyan, ang na-point digdi, kitong nagpaabot na magurang, ano data arog kay ni ang nangyari? Pira na lang na-receive, 8,500. 9,000 daso sa sobre alagad pinagbawi kan maghali na si Gob Villaferte.
Luigi. Oh. Ngunyan, ang pinagtaon na sana duman sa mga aki is 500 pesos. Una pa sa 8,500. So 8,500 dabi manager. Dan sabi da ini gagamiton pa ang budget sa DepEd para sa pagpakakan kan mga aki. Kaya kay puhan na sa pinagtaon ni Go, puninda na uda pungaya kamo pasabi na babawion man sana ninyo. Ano Kundi ang anhap- bot mong sabi anhap- na nagbawi, mga taga-DepEd? Yan ang nagluluwas na impormasyon. Kaya sabi ko nga ni, isa niya ako na taga-DepEd ang nagbawi kay itong sobre. Malay Malakit ba man ganyan yan. to? Ang willingness sa pagtabang ni Governor Luigi Villaperte sa mga Correct. yaon po sa Makawat sa Bicol, ano to? Palarong Bicol. Bicol Meat o Palarong Bicol, Mm. na makareceive ng parang ano ini, parang honorarium ba ito? Parang stipend yan duman sa mga sa mga parakawat. Or stipend or allowance. Oo. Tapos bawion man kan taga-DepEd, pinapaluwas na karo budget sa pagkakangkan Budget mga meals atleta. para sa concentration kan mga makawat sa Palarong Bicol. Ay, sobra-sobra man ang ginibo ninda. Dapat makuha ang pangarap ng taga-DepEd na yun eh. Dapat nga ni ma-follow up niya to ini. Kaya sabi ko nga ni hinapot ko nakita pero kitang nagdadyan sa DepEd. Ano niya po so nagbawi kan sobre mismong bistado nindo na taga Division Office kana Department of Education. Kaya daw na, They daw na scam. na-scam man sa mga aki. Mga pira daw pati itong bilang kay mga aking Medyo dakol yan dahil ini sa mga nagkampiyon sa kada event sa palarong panlalawigan digdi sa Camarines Sur na malabin sa sinda sa Palarong Bicol. Ay dapat maimbestigaran na marin baka Oo. mabudol ining mga aking ini, Rakman. Kaya na nga na yan. Kanda kulang kantidad ba gayan? Anapot ko nga ni, ano bistado nindo sa nag-agiraray kan sobre kung ano sabi nindo taga-DepEd, bistado nindong taga-Division Office, malay ta. Nagsagin-sagin taga-DepEd o bako man taga-DepEd kung sa inaahin sa kan gobyerno, yan nagkuha tapos sasabiyon, gagastuson ngayon so 8,500 para sa Saka concentration. dapat na CCTV to or na kamerahan. Na i-picture nga ni kan mga magurang, taining nagpaabot kan post, sa mga social media nagluluyap na ini kasod mapasa na nangyari magurang kay itong aking nag-champion kabali duman daan aki dahil makakareklamo kundi siguro sa kauyaman kan magurang na-post niya sin naghahagad na siya nin Tabang. hapot lalo na sa mga taga-DepEd kung totoo ini nasinda talaga ang nagwagiraray kay itong ipinagtao ni Gov. El Rey na 9,000 para duman sa nag-champion durante sa ginibong palarong panlalawigan. At least si Governor Luigi Villaperte, suparte kan na probinsya ng Camarines Sur, Kapitolyo sa pagtabang sa mga pagtaon ng allowance or stipend sa mga nag-champion sin makarawat kabali sa gigibon na Palarong Bicol ay naitao na. Ngunyan, so nagbawi, ito ang dapat imbestigaran Yan. kung matuod ang aligasyon kayo ni or baka kung ano ang katarantadawan nagigibong ka na Kaya ang mga kwarta. ang kakulgan nabot kan mga magurang ano sabi ninda appoint nga digdi tabi kung arog kaya nangyari na uda budget ang DepEd para sa pagkakan kan mga players kay po na so itinaw ni Go ano nga yata pinagkuhanin do naan pagkarami nga may budget ang DepEd digdi sa gagastuson para sa concentration kan kada players na mabali sa Bicol Meat. Kaya ang mga akit tama yung kakayanan na magreklamo nga sa Indo sa ginibo nindong ini ano ta binawi nindo mapagal mapagal po na nagtatawkin onra ining mga aki sa Camarines Sur alagad day man lamang ang pinag-isip na so mga magurang nagtatawanin allowance nagpapasiring kung sain ang kawat para suportaran alagad so para sa mga aki na at least maging maano sinda ito bagay na po na maging ganado sinda na iguang na-receive nin araw kayo ni. At talagang gaganahan pag ikaw man lamang talagang na-receive na stipend. Kundi kan binawi, ang aki nga ning sadit, bawian
tinaan mong lollipop, tapos bago na matamalitong-litong yan, mapastidyo. Ikaw nga ning Kuya Digdi, sarong teacher sini nag-reply na upo nga per player po so ipinagtao kaya bali kung 4 players po 44,000 amo po pinag-remit sa district office. Unsing 11,000 lat ka talilinawon niya to ini para mas malinaw tabi manager na kung paman ang oras mo. Sige. Iba-iba pala sa presyo sa kada sports so pinagtukan na gobernador kan provincial capital. Iba-ibang figure. Oo, iba-ibang figure. Sa ping-pong, o kaya ning table tennis, 11,700. Oo. 11, so pinagbawi. 11,000 so binawi. Medyo maribong talaga ining nangyayari ko niyan. Ipa-follow up niya to. Takon, ito ining pinagkuhakan na DepEd, dapat magpahayag kayo ni. Siguro sa pagpasir niya to sa division office na nakakaulay man sa niya to si Superintendent Medea. Ibad may hapot niya. Mayo kang kontak kay Regional Director, Sadsad. Mayo kitang kontak, pero araw niya to, dawa dyan sa kuyan matrace sa mapa niya to duman sa Regional Director. Ay gaman sindang mga mga contact number. Iyo, ikan nakatoka ka yan, mas nakakaintindi ka kan sinabit ng issue. Ikan papabilontang mag-interview sa mga opisyalis kan DepEd sa Bicol. Sana nga, matawan kita nin pagkakataon. Pero sa masundal daw, duman kita sa district office, duman sa division. Diba lamang si Sir Peter, makakaulay niya to. Sarong higher official ka na DepEd duman. Okay. So, ayan tabi, manager, mga kapungutan ngunyan kanibang magurang na dapat nga matawan man lugod nin malinaw na rason ang mga parents na naghahapot about sa pagpapapirma nindanin na papel alagad sa lang pag-resibi ginamit pa sa mga aki para makuha itong budget na ito na gagamiton da sa concentration kan mga magiging players sa palarong Bicol ang unya na taon. Napod pa lang kan mills concentration. Ang mga aki kaya arog kan aki ko durante kan magkaigwanin palarong pambansa sa table tennis man pati pero kay tumayong arog kining issue na monitor niya to yan duman sinda sa may partikan tamalig na concentration so kapos ng player na magiging panlaban kan Bicol pasiring sa national mayong talagang igwang pinagpapakakan sa inda. Aram ko kayan igwa na talagang prepared budget for that matter, di ba? For that events or palarong Bicol. Ikaw na po yan, pati nga ni sa pagpunta sana sa district meet sa kada banwaan, igwa po yan ginagastos. Minsan nga ni ipinag abot kayo so an LGU, igwang ipinabalik kumpira sa mga nagastos duman sa pagpakakan. Parang rini-reimburse pa. Reimburse, correct. Oo. Pag kita may meeting sa local school board, igwang mga reinforcement na pinaghahapot sa mga maestra. Ano ngayon, nag-ibo na po ngayon ito. Tanganin niyang ma-reinforce na. Yan ganyan. Yung nga niya, no? Pero dapat kawawa naman kan sa mga aki. Oo. Imbis na gaganahan kang magkawat para sa palarong Bicol, dahil man nga itataw kung anong mga promesa sa mo yan. Basta sa to yung Governor Luigi Villafuerte husto na sana sa pagtabang kundi sa mga nagbawi kaya na tinutok ng taga-DepEd dapat maglataw as in magpaliwanag. Correct. Aram mo, kasod ba, kanyan ako sa gawa, may mga nakaulay ako, mga harami dyan, sa inda. Hindi pa lang si Governor Luigi, makamasa ini. Mayong pinipili na dawa naging kalaban durante kang panahon ng eleksyon, ngunyan, ina-accommodate ka yan. Pangmasa ini si Gov. Luigi. Oo. Pero siyang nagmanas duman sa ugali kang sa iyang ulo na naging gobernador kan Camarines Sur. Iyo man ang gano'n.
Pero may mga issue na nga ning naglalataw niya na pero iba na ang mga kandidato ba yung nag-selection sa gobernador bako na si Luigi. Amo Iba na. Oy, pero basta na yan sabi yan. Kasi Pero sa sa mga tingin ko, mag-graduate with honors man ini. 3 times man sana ini nga, pero dahil sa baka sabihin nagkikipagsungkailan. Dahil man gayod. Tara mo Sana nga. ang performance ni Governor Luigi. Maray ang performance ni Governor Luigi. Oo. Kaya yan tabi, manager, ang mga for follow-up na mga impormasyon niya to, pag-abot sa DepEd, di ba, may makawala kita personally duman sa division notice. Kung totoo man agad na binawi ninda, so pinagtaw duman sa mga nagkampiyon sa katatapos pa sa ng palarong Camarines Sur, kan nagtalikod na daw na para sa mga aki, alagad binawi, huli sa gagamiton da para sa pagkakan sa concentration kan mga players pasiring sa palarong Bicol. Tutukan mo na lang tabi ang isyong yan tabi, Sir John. Okay. So, may problema. Yan. Yan ang sa tuyang informasyon. Alidigdi sa tuyang location ta may pigpapalap pa man kita sa DSWD. Mapadapit man sa nagdadangadang na orientation on child protection, sex education awareness, peace and order, fraternity and sorority this coming April 14 with the coordination kan DSWD, Rigi Sabanuan Canbao, and local government unit through Mayor Jeff Biseño. Okay. So, halidigdi sa location. Ako man si JB reporting. Salamat sa maray. Bicol Connection Report. Thank you very much si Sir GB John Verdeflor kan RPNDCKI sa report na yan. Mabalik po ang programa pagkatapos lang kang hanap buhay oras mi sa RPNDCKI alas 10:02 nin pagkaga. Ang Radyo Ronda RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemorang kan pagsakit pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabalterra, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny Oke. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabua, Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabua, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Sa Saindo Pogabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Irigas City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Irigas City.
Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Puquinto, San Juan, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Sonto, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Labillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Rodi P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Herminhilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Indopo Ugabos, Jus Mabalos, asima pasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baao, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Raines, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe Bagayawa and family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baao Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorov, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baao, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baao, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indopo Ugabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan.
Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and family, Mrs. Petronila Nabaona Adobiso and family sa Nicolas Iriga City, Mrs. Myrna Hobe and family sa Nicolas Iriga City, Ma'am Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City, Nelita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City, Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula Camarines Sur, Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City, Buhi Municipal Police Station, Buhi Camarines Sur, Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City, Ex-Punong Barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Iriga City, Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City, Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Iriga City, Los F. Nolasco, and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur, Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City, Oralio's Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City, care of Chef Jim Christian Layosa, with cell phone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry J.B.B. Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Siren and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Para sa bano na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa matcha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ning diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Bueno mga tugang sa mga Facebook Live viewers me, good morning, and thank you so much for watching. Si Mars Ramos, thank you so much for watching.
Sabi niya, hello sa mga parantabay ta. Hearing man kay General Jerry Gerardo Zamudio. Dati ming pag-iriba ini sa radyo, dating broadcaster. Ngunyan, saro na siyang general kan Philippine Air Force. Belated happy birthday sa emo. General, thank you so much sa pagsuporta sa Samoya, sa RPNDCKI. Samoya pong ano ni, Lenten Special Live na gigibuhon sa pag-on air kan 7 last word kan sa tuyang kagurang ng Jesucristo. May mas asin iba pang mga pwede tang i-play na mga drama agi-agi kan si Jesucristo kasalamuha pa sa ibabaw kang kinabang kan mga tao, lalo na itong mga sakit na sa iyang inagian sa pagtubos kan sa tuya pong mga kasalanan. Kaya po nga ni sa tuyang mga panata ginigibot niya, may mga nagpapapasyon, may mga nagpoprosesyon pasiring po sa imahin sa simbahan kan amang hinuli duman po sa parte kang Calabanga, Camarines Sur. Kailangan inaasahan po na talagang madaragsaan po ang mga bakasyonista sa Bicol Region, ang mga turista mapuruli, mapasyerman, mga kababayan ta mabalikbayan. Mala tamagin ang Philippine Information Agency ang nagtutubod na talagang makuno-kuno po ang mga pasahero. Pag sa aeroplano, baka po libok na. Magin sa mga bases, sa mga mapuruli sa probinsya, mga mabalikbayan ng mga kababayan ta. Oras tangon yan mga tugang, alas 10:22 na po rin pagkaaga. Oy, dapat tarayo pa, magpa-reserve na kamo, magbayad na kamo ng ticket sa mga bases o sa aeroplano kung mapuruli kamo sa probinsya. Nagkapera pong biyahe pasiring sa Bicol, fully book na po sa maabot na Semana Santa. Pero po, ang Land Transportation Franchising Regulatory Board nagpagirumdum sa publiko na magpabook na kamo ning amay para makapuli kamo. Isa man mag-arkila kamo ning mga van. Ay, 15,000 o 20,000 ang ararkilahan na kahit kunyan pa di, o 25,000. Sarong ruta lang yan. O si pagbalik pa, ay inay ko, magugulpi ka mo sa pamasahe. Ang impormasyon ta, garo polybok na po hanggang sa Semana Santa. Ang mga biyahe pasiringon po sa Bicol Region, kabilang digdi ang pizza 6 hanggang 7. Sarong sa polybok, ang barita ko, DLTV bus. Pasiring Naga, Dae, Tabaco. Sigon po sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX, spokesman na si Jason Salvador. Daidaan mahadit ang mga Bicolano. Taigwaman magkakaigwaman nin karagdagan ng mga buses or bus unit na may special permit na pwedeng pabaraya yun, tugutan na magbiyahe. Apira ka mga kolorum. Kasumpay po kani nagpagirumdum ang LTFRB sa publiko na magpareserba na po nin ticket papuli sa probinsya para po makaiwas sa pakikipagsuksukan sa mga terminal. As hindi na magpara halat pa sa terminal ng halawig na oras.
Dagdag pa po kanain siya na masakit talaga o subuot mag-change passenger. Ulit tamayong kasiguraduhan na magkaigwapang malulunadan. Mintas tanto, nagpagiramdam mga LTFRB, nakaipuan pa manggiraray gibuhon an magkakanigong health protocol sa laog kan public utility vehicle. Ano kay puan pang mag-pisma simpre. Pasiguro. Pero itong facial diaro dahil na. Naman kitang gaya mo niya ng COVID na kumbaga sa ano, bako naman araw ka ito kalala kan mga nakaaging mga taon. Magigiramduman po na ang Semana Santa o Holy Week or panahon ng Kwaresma, sarong importante pong komemorasyon ini. Pigiramdum kan mga Kristiyano Katoliko sa Kinaban. Bako lang sa Pilipinas, kundi sa enterong Kinaban. Ano? Ini po, sinusunod po sa Nasyon kan Pilipinas. Kaya dakol po ang nag-preparar para makapuli sa kanya-kanya ninda pong probinsya para mag-commemorar, mag-celebrate. Ano ba? Bako lang commemoration kundi nagsiselebrate na. Nagdadrayo nga ni sa mga ano to. At the same time, reunion man kampamilya po ini. Kan mga katrabaho, minsan nagkakaigwaman ng company excursion, family excursion, reunion. May harandaan manggiraray. Tangarig makaibanan ang sa edang kanya-kanyang mga pamilya, mahiling sa mga kabatsmate, mga barkada, padiyon, madiyon. O kung dae man, magporpayngalo, magborbakasyon man, mag-unwind sa mga pwedeng dayuhon na mga tourist attraction, destination sa mga probinsya, mga restaurant na pwedeng pasyaran, mga lugar na pwedeng mapagpahingaloan ng mga hotel, motel. Ladsin, garo pang short time lang kaya po yan. Duman man lang yan sa mga magshirota. Pero pag hotel, buong family pwede, di ba? Mga tugang, inilipat kang Commission on Election o COMELEC sa buulan na Agosto from July ang pagsunad po kan Certificate of Candidacy para sa paaboto na SK and barangay election. Ngunya na taon, bulan po ni Oktubre. May mga pagbabago pang nangyayari, di ba? O sa mga mapasting, kaya ba 40 days fasting? No solid, more liquid. Di ka pa din nag-experience kan fasting na empali? 40 days, kaya mo mayong pirang days lang. Kada Biyernes ka lang dahil makakaning solid or meat or karnid, bawal ano. Ano ba kayang nagpapasting pa di 40 days? Ano ba 45 days eh? Tubig lang daan, pero nabubuhay. Talagang milagroso ang satong kagurangnan. Oras na mga tugang, 10:29 in the morning. Ang Tax Assistance Center ipigbugtak po kan Bureau of Internal Revenue sa mga mall. Asin nagkapirang business establishment para matabangan ng mga taxpayer sa paggasunad po nindakan sa indang inapo na income tax return. Lalo nang madali na po ang paglaugkan bulan Abril. Malata nagbugtak nin Tax Assistance Center ang BIR sa mall, business establishment,
sa probinsya kang Camarines Norte, sana sa Kamsur, Iguaman. Para matabangan ang mga taxpayer sa pagsunad o pag-file kan sa indang income tax return. Sigon ki Assistant Revenue District Officer DC De Leon, ang sa mga tax assistance center, madudukayan sa mga mall na sikat sa sinambit ng probinsya. Asin iba pang mga establishment na sikat. Nag-start kan March 20, asin matiner subotin hasta sa Abril 17 sa oring aldaw kan pag-file kan sa indo pong income tax return. Yan pati may multa pala niyan pa di, basta dahil ka makapag-file tulos kaya or kon mahuri ka. Kaya dapat yan indo paglingawan. Saan mga opisina po, mga district offices kan BIR, may mga quota yan. Lalo ng regional office kan BIR, may quota yan. May target collection na inaapod yan. Kaya ang mga taxpayer dapat maging maano kita, mag-cooperate kita. Asin ang moral obligation ta sa pagbayad ng buwis o sa pag-file kan sa itong income tax, gibuhon ta po bilang mga syudadano, bilang mga Pilipino. Good morning kay Chingdi. Ang tabayanan ang sa iyang programa kada Sabado 2 to 3 p.m. sa RPNDCK ay ang guest niya sa maabot na Sabado. Ano yan, may programa kita kayo ano? Ay, iba. Sarong sikat na doktor sa eksperto sa internal medicine pati ini sa mga pulmonary disease or problem sa mga kababayan ta. Magdaong po kamo kaya. Garo si Dr. Cornelius ba yun? Ang guest ni Chingdi. Maurag pala ng boses mo Chingdi sa radyo. Nadangog ko kan Sabado. Sorry na Chingdi, naguli na. Dahil ko na nailing dyan Oy, mga pag-iriba ta. Garo, ma-enjoy man sa kay bana ng pamilya ninda. Pamilya ta mag-suriwing man kita, outing man kita, ngunya na Quaresma. Night swimming, sa sikat na resort dyan sa Partikan Balatan. Uy, sabi ni Sir Manding, nag-text si Ma'am Kayla pala niya, may hiling ko nga kung paano mag-swimming. Yan nga ako iyo. Tapos, totoo ka paring siya maglangoy. Mapatok do mangkuta na ko maglangoy sa imo paring siya tabaka. Mala mo sa duman lang kita sa pang aking rarom Pero ang karayan po kan mga beach resort kung iguang mga palibot ning parang net na masara ito pong magatul na nagtatama sa mga kublit kan mga taong nagkakarigo sa dagat. Anong apod gani kaya yung sa labay na yun, nabunan ko kayo matamaan kiraray itang maaldat na magatul na hindi ko maintindihan, nagaro ko kalinturahong kan sa labay na yan. Nakakagadan ba yan, pare? Magbalong kita ng limonsito, garo limonsito ang pangubulong kan sa labay. Kaya minsan nararaya ako duman sa mga resort na may mga salabay ang tubig sa dagat. Ang gusto ko itong palibot ng net, ang beach resort na dayo ko tamaan kan sa labay na ta. Intiro kung nagkukuragrit, miskin nga ni Aki, nagkukuragrit, pag tinatamaan po kang salabay, ang sa enda pong mga kublit. Itong itong igwapang saro baga, itong fish, Ano nga po itong, sa English anong salabay? Kaya igwapa bagang itong may saro pang nakakagada na na pag natamaan ka mga kublit mo kayo, tigo ka. Ito nga yung Aki na nagkarigos naman sa Partikan partido, nagadan to dahil po na nakakagadan na ako, masakit pala. Saka nung kita magkakan kang inaapod na sirang tikong. Yan, nakakapoison man pati ang sirang tikong.
Pero minsan pa din nakanamit na kan sirang tikong na ipigbangot po sa gulay na langka. Ay abang sirang pala niya ako kan tikong na ini. Pero badi na sa tikong. Kinakang ko si tikong, di man ako nagadaan. Nagutidan, pangani ko ta, masira mo, naglalala na sa gulay na langka. Na ang ibinangot itong sirang tikong na badi, yan palang pagbadi na pwede man, kundi, dahil ako nagkurot na ang sabi po kang Bifar, nung kakita magkakaning sirang tikong ta, yan poisonous siya na sira. O magsunod na lang po kita. Kundi ang pigangalas ko, ano ta, tinutugutan ang ibang mga paratsinda po nin alang nasira sa merkado na may nagtitinda pong bading tikong. Ano yan ta, daipigbabawalan. Kung bagay yan, nakakagadaan ta, may nakakabakal pa kaya. Nya ko ining sirang ining pigbangot, hindi anong sirang, garo baga niya ko ni tsurang tikong, tikong talaga ngayon. Pero badi naman niya yan. Baka niya ko kulig, magpilik-pilik. Uy, marangani ipading daiman. Oy mga tugang makairak man po duman sa mga kakapusunan naman sa supply na tubig ng mga kababayan ta sa Pilipinas. Lalo na itong mga Maluya, Ambulos, kang Gripo, kan sa itong mga water district. Lalo na pong naglaog na po ang panahon kan El Niño phenomenon, panahon ng tag-init. Ngunyan pa sa nangani, na Marso, mating-mati ta na po ang lanit kang saldang. Dapat refrain kita for the too much exposure of sunlight. Takundai, kadakol kitang pwedeng makuang hilang, tagumata, ining sore eyes, ining high blood, ining pwede kitang asmaon kayan. Pero para dahil kita magka-problema, mahanap mo yung kita pading tsa. Ngarig, iubos na yan, para maanagitang problema sa yung mga sponsor, advertisers, na pinapasalamatan ta sa padagos indang pagsuporta, sin pagtiwala sa RPN DCKI, CNN Philippines, News You Can Trust. Bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa
Kellogg's Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Sa padagos na pagmawot na lalong mapangayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, pareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda, mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Balik kita sa programa mga tugang, paabutan ko man ng happy birthday si Pinsan Margie Havana, laikan bula ka Marinisur, kundi nasa Hong Kong siya. Happy birthday, may you have many more birthdays to come, Pinsan Margie Havana. Sa gabos na nagkukumplian niya man ngunyan, happy birthday, may you have many more birthdays to come. Sa Mag-Aragom na masilibrakan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa inyo. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Uy, pag naglaog na ang bulan na naman ng Mayo, surunodan naman pa ang mga piristahan na yan. Parandaan. Mga tugang, pabor ini sa mga kababaihan na mga nagtatrabaho. 2-day menstrual leave, itinulod na po sa Kamara ba? Kung ka mong may menstruation, pwede ka mong mag-leave 2 days leave. 2 days, ano? Maray na yan, makapahingalo man. Tay kumbaga sa pagmating di maintindihan. Marangani pa din, naging lalaki kita pa din. Yung man yan, medyo sakit kan mga kababaihan, lalo na itong mga nangangaki. Kung ang lalaki nakakamati sa naman ng kulog circumcision, pag nagpapatuli, pero ang grabing kulog na namamatian mga babae, kababaihan, mga misis na nangangaki, ay grabing sakit.
ang namamatian. Kaya itinulod ni House Assistant Minority Leader as in Gabriela Partilis sa Arlene Brosas na matawanan po ni menstrual leave na maximum na 2 aldaw kada bulan na may 100% na kabayaran sa sendang mga sweldo ang gabos ng mga babaeng empleyado sa pribado as in pampublikong sektor. Ang House Bill po numero 7758 o anapod gani Menstruation Leave Act ang ipigsunad ni Representative Brosas sa Kamara Baha ka nagtalikod na aldaw na Miyerkules sa Sudmala. Kaya pabor ini kung ini po maging batas, at least may 2 days menstrual leave ang mga kababaihan. Sa mga soldados man pa di, sa AEP, may pabahay man na project dyan si President Bongbong Marcos. Kahit itong panahon ni Digong, mga pulis, mga militar, may dagdag sweldo. Ang mga teacher man, so naghinanakit. So, dahil nakabali. O, sa panahon niya ni Marcos, igawa man na programang pabahay sa mga pulis, sundalo, siniguro na ni Marcos. Kaya maswerte man po ang mga arog kan di ba? Makaka-star sa mga disinting istaran sinda. Desidido po da kaya ang gobyerno, lalo na ang administrasyon ni President Marcos Jr. na magtaon in housing project, pabahay para sa mga uniformadong tauhan kang nasyon. Ini mismo siniguro ni President Marcos Jr. kang nagtalikod na aldaw na Martes, mientras nangakong padagos na magtatrabaho, tanganing matawan pong disinting istaran ang mga pulis, asin man po mga militar. Kita nga ni, digdi sa Naga City, igwang 20 iskalo na gayong high-rise sa kondominium para sa mga tios tama na mga kababayan sa Camarines Sur na maka-star sinda sa disinting harong na kompletong facilities, may mga commercial pang kaibanan na mga establishment, mabubuhay sinda dyan, tapi di sinda makatrabaho, asin igwang supply ng tubig and kuryente. Bagong arog kan mga nakaaging mga panahon, kan mga dating presidente, na mga pabahay, mga housing project, uda ki-supply ng tubig, uda paki-supply ng kuryente. Kaya sa mga naawardan, ay aram pong mag-restart. Dahil arayo pa po sa sentro ang mga location. Kaya ako saludo ako kay President Bongbong Marcos Jr. sa iyang pabahay sa mga Pilipino program. Ini man pong pag sa batas o pag sa lay, kano permit, ay ano to, no permit no exam, pinagtututulan or kinokontra kang Catholic school. Ta higot-higot man digding tinutulan kan samahan ng mga Catholic school sa Pilipinas. Ang proponidong leng ipagbawal ang no permit no exam policy sa mga eskwelahan. Nag-apilar po digdi ang Catholic Educational Associations in the Philippines sa mga legislador na dahil na po daanin do isa batas ang no permit no exam prohibition act. Ipinaliwanag po ni CEAP Executive Director si Alan Arellano na sa tuition fee sana naglalaom ang mga pribadong eskwelahan tangarig magpadagos kan sa inda pong operasyon. Sa mga Catholic schools, may mga Catholic school na pinag-administer yan pa di, siyempre kan mga kan mga padi, mga madre, sa indagaro nag-aasa lang sinda sa napod na tuition fee kan mga estudyante para makapagpadagos da kan sa indang operasyon.
Kaya nagkukontra man po sinda na dahil na ni isa batas, kundi nagiging unfair man po sa ibang mga estudyante ta minsan nakaka-commit ng suicide. Ang napoprostate na estudyante, lalong-lalo na kung may dunong, na minsan nagiging tikapuman ang mga magurang, dahil makapag-tuition, dahil na ako ang mga promissory note, as in pag ma-exam dahil pinapa-exam, tamay utang, dahil ngayon nakabayad. Minsan may nagsusuicide na estudyante dahil po sa bagay na yun. Ilingon ta kung dadangugon po ang boses na yun, kan kamara baha, sa pigtutulod na proponidong ley na i-implementar kung ini maaprobaran asin maging sarong batas na no permit, no exam policy. Abi daw, nasa linya ngunyan si Karondang Philip Barasina, News Director alias DJ Pogi. Good morning kami. Salamat, Tabi Karundang Joy. Good morning sa maparantabay niya. Good morning ki Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator ka na Siyudad ng Iriga. Oy, kaulayon ta daw si Attorney. Mayo man ako duman. Mayo ka? Napangyayari. Ulay ko isip. Naghali na ako, subag uyaw na ako duman. Uy, today ka man kaya nagkontak ko. Tana na interview to si Attorney Wapo. Kadakol kayang bisita. Ay, dakol bisita. Oo, dahil pwedeng may istorbo ta, kadakol kan pinipirman-pirmin, attorney. Iyo lang yan. Dahil naguhuraw. Diyan pa lang sa City Hall kan Iriga, igwa ng bagong HR, o yun Human Resource Manager Management Office. Iyo Oo, sa paagi ni Madam Milo Ampungan Haing. Ay, congratulations ki ma'am. Oo. Siya ang bagong HR kan City Hall kan Iriga. Mayo ka dyan sa kataid niya, interview taman ang bagong tangarig ma-congratulate on there. Mayo na, naghali na ako City Hall. Ma'am, anong pangarap, first name nga ni ma'am? Ano to? Maria Eloisa Haing. Ang for short, Malo. Milo. Milo, ayun. Agom ni dating chief and station manager kan RPND si kay Jimmy Aim, Engineer Jimmy Aim pala ang agom niya. Yes, kaya congratulations kay Madam Milo. Si siya pala ng city engineer tangon yan sa City Hall. Si Ulysses Nagrampa. Ulysses Nagrampa. Interview daw si Ulysses Nagrampa, si engineer. Kung ano ang mga plano tadig sa siyudad, anong mga project na ongoing, as in, iba pa? Sa masunod na mga programa. Open pa yan si engineer, Nagrampa? Open pa? Mga pera pa lang edad? Mga, kunyan, 56, araw kaya. Ay, open pa man pa lang talaga. Talagang, sabi ni Attorney Wapi, dyan pa lang sa merkado publiko kan Iriga, kaya pinagbugtakan kan no entry, no parking, mga kurit, tanganing magtultulan mga paratinda. Sa luway-luway nga, kay puhan na madisiplina. Igwaman talaga baga dyan. Kaya minsan, bako naman pwesto ninda dyan sa circumferential road, pigpa para tindahan kan ibang mga paratinda. Ngonya na binugtakan tabi tunin kurit Karundang Joey na desin na maglabaw duman. Sa kurit. Para pabilo ng mga tao sa kabihikulo. Yes, itong mga nag-aagi. Saro pa kayan sa dapat nyaning mahali dyan, itong padyak. Nakakaulang, igwa ng turo terminal na sadit, duman sa may purukan na tindahanin bagas. Maray ka yan, kung makundim ang PNR, may bago ng plano baga, baka di na magamit yung dati dyan na release sa ka-opisina di. Arkilahon na sana kan City Hall sa PNR, ang pwestong iyan, dyan na irilipat sa mga vendors. Magpwesto na sinda dyan. Pwede man. Tapos itong mga terminal kan Trimobile, dyan ay burugtat. Yan, gibuo ng Central Terminal kan Trimobile na nagkakayot sa Iriga City. Oo, tanganing bakong nambarabara dyan sa sentro. Itong mga negosyanteng nag-ookupar kan mga nagkapirang tinampo dyan sa sentro, di ilipat pa duman.
Para Pwede builo na man. ang mga bihikulo ta, mayo na mag-okupar kan tinampong mga vendors. An magayon na bareta dyan sa merkado publiko. Ini pala na digdi sa may kataid kan wet market. Tubagang mga turo-turo dyan na tindahan, babaguho na yan, sabi ni OIC Market Superintendent Ariel Blanco. Ano nang gigibuhon kayan, tababago na? Huhusayon, mabugtak nin bagong edipisyo dyan. Makonstruir ng bagong building? Yes. Pirang floor? Dahil pa man pinagsabi kung buildingan ito tugdok o kaya aatupan lang nin sim, ang aning mahusay. Minsan mga turutol dalang baga, ano ba, may mga trapal, delikado pa yan sa kasulo. Saka din nababagay ang mga trapal-trapal sa sarong syudad, dapat konkreto na lugod. Oo, pwede man dawan atop sim, tapos style arog kan satellite market. Talagang mahiling man pang syudad man ang mga pwesto diyan sa kakanan digdi sa syudad kan Iriga. Magayon nga ni, kung ang public market kan Iriga City, gibuo ng air condition. Sa Marikina, barita ko sa Marikina ba yun na ang market duman air condition? Iba man duman. Saka kahit baga pinagplanuhan na yan na gibuho ni aircon and wet market kundi garo masakit man to dahil man nangyari. Dahil kaya kan budget. Oo, siyempre kasyanan kuryenteng uubuson dyan. Tapos kung sa mga nagtitinda, maluya man ang arkila. Ano pala yan, City Park? Permanentinan mga negosyante dyan na ma-stay, ma-tsinda? Dahil ko daw kunyan. Wala ko kayan, may limit lang ang resolution na ipigpasarkan sang kunian na panglungsod kan Iriga. Haloy-haloy na bagayan. Haloy-haloy na bagayan? Anong kanapol ko dyan negosyante daw? Sa sunod na semana, ihaputa daw ini kay Atty. Wapi. Nantig may mga nagreklamo may nagreklamo nantig ta dahil na nakakabuilo ang mga aki na magsilong kan mga fountain water dyan, dahil na nakakabuilong ralakaw-lakaw, pasar-pasar ta palibot na daning establishment, ulay da kan tao, kan public is temporary lang ang pagpagamit kan City Park sa mga negosyante, as in mga temporary lang ang pagpagamit kan mga vendors sa tinampo, sa nagkapirang porsyon kan tinampo kan Sentro Iriga. Oo, so carnival nga ni, garumayo na to. Yaon pa da nga ni, ngalas nga ni dasin na pati da ang carnival, ano yung tagaro, igwa pa da ang natatada. Saroy ni sa mga ihahaputa kay Atty. Wapi, kung ano ta rayaon pa ni dyan, hanggang no rin, ang pigtaong plaso kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Interview daw si Vice Mayor kung ano yun nantik, may violation ka mo dyan na supig pasar nantik nito kung igwasa naman na pitsang ma-expired na para malimpiang giraray sa mga pinagpipistuan ninda. Ano nantik, may violation ka mo kaya na atubangon or may kaipuan pa ka mong ipasar giraray na panibagong resolution para ma-update ang pizza? Bagay, depende yan sa desisyon kan sanggunang panlungsod. Kung gustong i-extend, pwede man yan magpasargiraresin dan in another resolution. Iyo, tabaka napapangalingaw si dawa turog pwedeng gisungon. Ito napapanturog. Ako napaturog na logo dahil na pukawan ta. I-remind ta, pukawan ta para magisong. Pambira. Ma-remind ka na resolution na ipigpasar, aprobaran ninda sa pagpagamit kayan mga pwestong endyang sa mga negosyante. Kaya naputunta kayo nito kaming mapukawan. Pukawi daw. Vice Mayor Idsil Dimaywat. Yan. Sa aga, schedule mo daw na ma-interview sindang doa. Oo. Kung yan ang daw dyan, tama yan. Sa iyang residensya si Vice Mayor Idsil Dimaywat. Ada ko lantig kayong mga nakakaulay-ulay ang mga membros kan media na gahapot. Dahil may manantig masimbag yun, tabako man kaming local officials.
Kami nantig mahapot sa Indo, kamon proper na magsimba. Oo, ini pala na City Infirmary, kan iriga, roha halio na yan, bugpug ta kanin na panibagong edipisyo, itong yaon sa City Infirmary, pero dadaraw na duman sa Barangay Salvacion. Saan nakalocate ang City Infirmary ta? Digdi ba sa side kan City Hall? Side kan City Hall, City Infirmary. Oo. Itong duman sa mga pigpapabakunahan. Kunyan nga may sabi ka ni Attorney Nonoy Wapirina, eyesore na ngayon yan. Eyesore na palaan. Oo, kaya hahalion ang City Infirmary diyan sa may City Hall ka na siyudad din Iriga. Okay. Magayon ang mga programa, plano kan lokal na gobyerno ka na siyudad din Iriga. And siyempre kung magkaiguanin mga terminal, ang mga tri-mobile niya to, hindi mahuhusay, di ay na nagpaparabaray-basay sa kasentruhan kan siyudad din Iriga ang mga tri-mobile na nagkakayod. Kung minsan pati nang surusigsag baga dyan. Pati ang iba, ano na nga yung mga para tri-mobile na yun, sige man yung pa-seminar kan LTO. Tapos sigpapapod sa public hearing kan Committee on Public Utilities. Alagad dahil nadidisiplina ang iba. Ang iba karo tuyo naman. Maski anong pa-seminar, sabi kay ito ni Ma'am Grace Rojas, ni Yupan LTO Chief Digdi sa Iriga, wang anong seminar yan, kung dahil man nga nag-iintindi kan sa seminaran, useless man sa nangayan nano daninda. Pag-abot sa traffic law na ipinapautob kan lokal na gobyerno ka na siyudad nin Iriga. Oy, Lip, kung may bistado kang daragang magayong-gayon, mga 17 years old to 25 years old, paano mo, pabaliwan mo sa search for Miss Kaugma 2023. Nag-invite si Gob Luigi Villaperte, nabasa ko sa Facebook. Bino mga tugang, ako po, loy-loy naman na maparam sa ngaran ni Karondang Philip Barasina, nakaibanan ta sa paabot ng mga impormasyon, si Ringman, si Sir GB, John Verdiflor, si Cap Charlie, idol ko, ang sa kong partner sa technical, si Ma'am Kayla sa opisina, ang sa mong magayong gaya na AFA, si Dondon Cabilla sa information digdi, sa transmitter, Felix Lagrimas, Jimmy Gonzon. Ini po si Joe William. Salamat. Stand by sa masunod na programa.